Elegimos con las flechas de selección el primer programa sinérgico que coincide con los parámetros del ejemplo. Seleccionamos diámetro de hilo con las flechas de selección, dejando el LED en 1,2. Elegimos en pantalla el dato de espesor de chapa. Por medio de los conmutadores buscamos el espesor necesario, en este caso 3 milímetros. Debemos fijarnos en la toma de reactancia de masa, que para este ejemplo es L2. Procedemos a su colocación en la borna de masa adecuada. Comprobamos la curva sinérgica soldando.